Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Konosé e Bos di Dios. I e palabra di Dios pa awe ta wòrdu hañá den e buki di Proverbionan kapítulo 3 versíkulo 6. Den tur bo kamindanan rekonosé e. I e lo dirigí bo berehanan. Hopi persona no ta komprondé ta kon nan tin ku komuniká ku Dios. Nan ta resa sin sikiera tin fe ku Dios di bèrdat ta kontestá nan orashon. Nan ta resa pero ku duda. Bes tras bes e pregunta aki a wòrdu hasí. Kon mi por sa ki ora Dios ta papia ku mi? I e kontesta ta simpel, Mas tempu bo pasa den orashon i den studia e Palabra di Dios, mas lo bo rekonosé e bos di Dios òf e bos di spiritu santu ku ta papia ku bo. Por ehèmpel, ora ku bo kaba di topa ku un persona, Anto e yama bo na telefòn, muy probablemente lo bo no por rekonosé su bos. Pero despues di un par di tempu, segun ku boso ta bira mas íntimo ku otro, lo bo no tin problema mas pa rekonosé su stèm ora ku e yama bo na telefòn. Asina ku bo kohe e telefòn i bisa haló, i mesora ora ku e persona kontestá, Ya bo a rekonosé su stèm kaba i asina tambe ta ku Dios. Mas tempu bo pasa ku Dios, mas serka di Dios lo bo yega i lo bo siña konosé e bos di Dios ku ta papia ku bo. I si dado kaso bo no ta sigur ku ta Dios su bos a papia ku bo, kuminsá awe mes pa pasa tempu èkstra. Dòbel bo tempu den orashon i bo so ku Dios, i lo bo tin sigur ku lo bo skucha e bos di Dios. Laga nos resa. Tata Santu, yuda nos awe pa den tur nos kamindanan nos por rekonosé ku abo i abo so ta Dios i ta abo ta esun ku ta dirigí nos bida. Yuda nos pa nos por rekonosé bo bos. Tur kaminda ku nos bira ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.